se county ya Nyamira nigo bairwo basemi goro yechinchira chingiya cyo komenya nabo igo kweligeria amabaga asebirugo bya gisiasa wasiyumi abasemi obwo nigo bwarwe gwaso musangerekano bwariganirwa ne kiama kya UPA geko bwatana na CMD go se Center for Multi-Party Democracy democracy gati abarebekera na asumu sangerekano yo ngamono mo MCA Damaris Nyanchoka oyo oba esegeto gusoba esegetenene ko enana usikwegena buna nabona barabwo bakoba abarayi amatuko yanke tumonyore murikyo itugusomusakyo ito Wycliffe Orenge na roboti orwo ase obwememono abangina kurwase county ya Nyamira nigo bairo basemya igoro chinchira chingiya cyo komanya nabo igo kweligeria amabaga ase birogo bya gisiasa bakoragwa no mu MCA Damaris Nyanchoka oyo na ndoro mokonyi bo munyakirogo ase kiama kya UPA asomo sangerekano yo waganirwa ne kiama kya UPA ge kubwatarana neli shirika lya Center for Multi-Party Democracy nigo bairo segetene na kwegena buna na barabwo nabo bakoba barayi ntubune pati ya UPA nigo twachagaga Nyamira asenginchi yogo chagosemya bangina obuya bwoborayi naribaga ryabangina asoborayi igo nigo twatwarira umukutano orenge omuyasana abangina babere bakwegerwa buna babwenete kwenyorera ribaga ase oborayi na ase birogo ekeroktoranga singa kinga keji chobo chori jinsi tutakavyojiweka katika political parties ili wakati wa election na nomination ikifika tuwe we belong to a place konye buna bangina abange gotomenyete kali ntuli kunyara kurwa lakini rero gotwisibitwa jaga guardian isauri twataka okwanira oborayi bwitu tubwate 2027 kitu kingine wa mama vile tumekuwa empowered vile tumekuja hapa we are strong tumeamua turudi nyuma ananake nigo Damaris Nyanchoka atabire buna nige kiama kya UPA kere negange nene ko barenta abanginamo bogo cha umwaka 2027 ekero twarigereria ase statistics cyabere kigokorwa abangina osekuru ase county chetu cya Gusii niga abangina batigeire kirogeke mogyoka kya ubo women rep lakini rero nigo twigerigu nabangina na barumba bwente ko chorwa kurase birogo byo MCA bachoru nonye no governor bachoru nonye no senator abangina bogo bachorwe buna babunge ose members of National Assembly ekina kitu abere to kwegerwa rero na abangina baire ribaga ekine kinga kinse yakire abangina mbaba bagotigu chikoni abangina besoki abasubati besoki no ena barabake erinde kiro monto enyorere ribaga asenginje yogosoa ekemina neke kego cha mutu ningo boyigo baira ribagelyo ko basaba babachora ba MCA bali bakomasira mutiangi asobachori obuwo bokebore bosyo asechi ward bunelia nyamaiya ekerenyo amona nyansiongo unenchera ya moyo korokia obomu mu Gusii abangina abuna barbo igontwira ribageri asogwakera umusike Fred Matiangi kera nere no arari twate abachikure ekiciro nigo kirasogo pima na chinguru igo bono twira ribageri asogosemya abangina abu kurwase chiwadi chenya maiya nabangina bekerenyo nabangina banyansiongo abuna bwabangina mono twabwategaiga itukerio abantu abu baba ababui ebitolengereti gokora number 2 ntubwa ambiwa wakati wa kura vile wa mama tutajihami na vile tutafaa ndio tuko supposed tukulinda ikura yetu mpaka mwisho kama saa hii election ya Kerenyo iko na vita kali na hizo vita sio saa mtu tuko tu vita kwa kijana yetu Matiangi na Ruto sio ya Ongaro na Menya basabire tubanje kongano n'ekibesa elyo gwaka chikura asenchira etabwanira team timo ngainwa chibesa nchiba ngaina lakini mutwara stand chibesa ne cheto chiro chikalie chiapona sikariragira lakini maumwano ito Matiangi nere korugora ari momo bosoku acha kosekererwa acha akekoramwa abasaba igo nigo babori gwetanga kurwa asogo tumeko bobe n'abana siasa yakoreta chiburuburu chage siasa asemesangerekano ongea na bwana yake na bwana yake anampatia okay just go ahead enda ulisa kiti sasa vijana wetu tunawapenda sisi kama wasasi ukiona mama akisemama kuuliza usimutusi musupport huyu ni mama wako au it is your sister tukikuja njia nyingine msipatiwe pesa kurangaranga huko na huko hapana inko reporter ya Ensoko TV Nyamira eritariane Wycliffe Orenge.